Noj qab nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg saib cov mloog hmov thiab tshua, zoo siab ntau thov coj caw nej txhua leej txhua tus tig los mus koom mloog kev tham paub txog xov xwm nyob rau ntawm Suab Hmoob News los sib ntsib nyob rau hnub no ncaj rau hnub tim 17 lub 7 hli ntuj xyoo 2025. Hnub no kuj yog nqi xya los yog lub yim hli Hmoob lawm. Xov xwm tseem ceeb yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau paub nyob rau hnub no yog hais txog tsoom nom tswv Nplog nyob rau hauv xeev tuam ceeb Vees Cas lawv tau tawm ib txoj kev cai tshiab los mus tswj hwm thiab nplua nyiaj txog rau ntawm cov tib neeg uas tsis lees cai uas lam tau los mus pov khib nyiab khaub sw ua dog dig rau tom tej ntu fab ntu kev, thiab lam tau lam hlawv khib nyiab ua dog dig rau tom tej uas nrhiav qhov chaw lawv zwm tseg. Yog leej twg tseem yuam cai thiab thaum lawv ntes tau lawm yuav raug nplua raws li txoj kev txoj cai uas lawv tau teev tseg nyob rau zaum no. Nyob rau lub rooj ncauj lug kev sib tham los ntawm tsoom fwv Nplog nyob rau hauv xeev tuam ceeb Vees Cas los ntawm hnub tim 7 lub 7 hli ntuj xyoo 2025 uas dhau los no, tus lwm thawj coj ntawm chaw ua hauj lwm tshwj thiab pab cuam nroog Vees Cas uas yog yawg Paj Nyas Mab Nis Voos tau hais qhia nyob rau ntawm lub rooj sib tham hais txog txoj kev tswj hwm thiab rhuav tshem cov khib nyiab tshiab kom tsuas muaj ua rau lub nroog Vees Cas los yog xeev tuam ceeb Vees Cas tsuas muaj kev nyob huv si thiab muaj nroj tsuag yam ntsuab xwb xiab thiab nyob tau zoo kaj siab mus txog rau xyoo 2030. Yog li ntawd lawv thiaj pom tau hais tias nyob rau lub hwv tsam tam sim no kuj tseem muaj qee leej qee tus neeg uas tsis lees cai lam tau lam nyiag mus pov khib nyiab khaub sw ua dog dig rau tom tej ntu fab ntu kev los yog tej tiaj suab puam uas nws tsis yog chaw pov los yog qhov chaw uas lawv zwm tseg kom pov khib nyiab khaub sw, xws li cov mej qhab xauv qhais thiab cov tib neeg uas tua tsiaj muag. Yog li ntawd txhawm rau qhov ua kev pov thaiv thiab tswj hwm kom tau tej teeb meem li hais dhau los ntawd, nyob rau ntawm lub rooj ncauj lug sib tham, tsoom nom tswv Nplog nyob rau hauv xeev tuam ceeb Vees Cas lawv thiaj li tau los mus sib koom tes sau ib tsab cai thiab muab teev tseg nws muaj xws li hauv qab no. Yog hais tias tus neeg twg tseem tsis lees cai tseem tawv thiab lam tau los mus pov khib nyiab khaub sw ua dog dig rau tom tej uas nws tsis yog qhov chaw lawv zwm tseg, yog hais tias thaum lawv ntes tau lawm ces yuav raug nplua raws li txoj kev txoj cai xws li hais tias pov khib nyiab tsawg tshaj li ntawm 1 kis lus kas yuav raug nplua 100,000 kij toj ib zaug. Yog txij li 1 mus txog rau 10 kis lus kas yuav raug nplua li 600,000 kij toj ib zaug. Yog 10 mus txog rau 50 kis lus kas yuav raug nplua li ntawm 1 lab kij toj ib zaug. Yog 50 mus txog rau 100 kis lus kas yuav raug nplua li 2 lab kij toj ib zaug. Yog txij li 100 mus txog rau 1000 kis lus kas yuav raug nplua li ntawm 20 lab kij toj ib zaug. Thiab yog ntau tshaj li ntawm 1000 kis lus kas nce mus lawm yuav raug nplua 100 lab kij toj ib zaug. Dhau no lawm nws kuj tseem tshuav ib qho uas tshwj xeeb kawg thiab uas lawv kuj tseem tau sau qhia ntxiv hais tias hais txog cov tib neeg uas tsis lees cai thiab lam tau los mus pov khib nyiab khaub sw ua dog dig rau tom tej teb, tej tiaj nrag lossis yog tej vaj tse lossis yog tej chaw ua noj ua haus nyob rau ntawm cov niam txiv pej xeem. Yog hais tias cov cob nab thib lawv ntes tau ces yuav raug nplua yam qis kawg nkaus txij li 1 lab kij mus txog rau 10 lab kij nyob rau ntawm tus neeg ntawd qhov khib nyiab khaub sw seb ntau los tsawg. Thiab lawv kuj tseem hais paub ntxiv hais tias tus nqi uas nplua no tsis suav nrog cov nqi uas khaws khib nyiab thiab cov nqi uas lawv thauj khib nyiab pov tseg. Txhais tau hais tias tus neeg ua txhaum ntawd nws yuav raug them nyiaj txhua tsav txhua yam tag nrho huv tib si. Tag nrho li tej uas hais dhau los no lub hom phiaj yog lawv ua txhawm rau ob qho xws li: qhov thib ib yog txhawm rau ua kom lub nroog Vees Cas muaj kev nyob tau huv si ib puag ncig zoo nkauj thiab txhawb kom txhua leej txhua tus muaj txoj kev sib hlub sib pab thiab sib koom tes mus rau yav tom ntej. Thiab qhov thib ob yog tsim txoj kev cai los mus tswj hwm cov khib nyiab no kom ruaj khov thiab txhawb kev nqis peev rau kev rhuav tshem cov khib nyiab uas tsis huv. Yog li ntawd nyob rau ntawm txoj kev cai tshiab zaum no, cov niam txiv pej xeem lawv kuj raug caw kom muaj kev sib koom tes sib pab tiv thaiv ib puag ncig ntawm tej kom muaj kev nyob nyab xeeb nyob huv si, pov tseg tej khib nyiab khaub sw kom raug kev raug cai los yog kom raug rau tej chaw uas lawv tau zwm tseg mam li pov, tsis txhob los mus pov dog dig rau tom tej. Yog thaum lawv ntes tau lawm ces lawv yuav muab nplua raws li txoj kev txoj cai uas tau sau tseg teev tseg nyob rau zaum no. Thiab txhawm rau qhov pab txhawb nqa lub hom phiaj loj los ntawm tsoom fwv nyob rau ntawm txoj kev tsim kho nroog kom muaj kev nyob huv si thiab muaj kev vam meej mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd raws li coj peb tham dhau los no kuj yog txoj kev cai tshiab uas tsoom nom tswv Nplog nyob rau hauv xeev Tuam Ceeb Vees Cas lawv tsim los mus tswj hwm thiab nplua cov neeg uas pov khib nyiab tsis lees cai. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg saib cov mloog hmov thiab tshua, tsuas coj peb los tham xaus tso tseg rau qhov no xwb. Thaum kawg no kuj muaj lus ua tsaug ntau kawg nkaus rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog caum mloog thiab saib txog rau lub sij hawm thaum kawg no. Txawm li cas los xij thov cov phooj cov ywg sawv daws ho txhob nov qab thiab pab txhawb nqa kuv tshooj Suab Hmoob News ntawm no thiab uas yog thov nej sawv daws pab nias like nias share thiab nias subscribe los yog nias lub tswb pub rau kuv thiab. Muaj lus ua tsaug ntau kawg nkaus rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo.